Hola, ¿qué tal? Buen día. ¿Estás cansado de las líneas de expresión frente, entrecejo y patitas de gallo? Quédate y te vamos a dar la solución para ese problema que tienes. Bueno, ¿y cómo vamos a solucionar esas pequeñas líneas de expresión que normalmente son arrugas dinámicas? ¿O a qué nos referimos con estas arrugas dinámicas? Bueno, son las arrugas que vamos a presentar cuando tenemos movimiento por músculos de nuestra expresión facial. Las más comunes son las líneas que se forman en la frente, que vienen siendo estas de aquí, las líneas que tenemos en el entrecejo por los músculos corrugadores y el músculo procerus, y las líneas que tenemos en las patitas de gallo principalmente. Bueno, ¿y cómo es que funciona el Botox? Bueno, es una neurotoxina que lo que hace es un bloqueo selectivo de los receptores de acetilcolina, impidiendo que llegue el impulso nervioso a la célula. Entonces, al no haber este impulso nervioso, el músculo no va a presentar el movimiento como tal, y entonces vamos a quitar o vamos a eliminar completamente lo que vienen siendo nuestras líneas de expresión. ¿Y cuáles son los beneficios que vamos a manejar? Principalmente son las reducciones de todas las líneas de expresión, como comentamos en un inicio. Lo segundo es que nuestra piel, al no tener como tal ya esas líneas de expresión, va a tener un aspecto mucho más terso y mucho más suave. Y bueno, el efecto es muy rápido. Normalmente, si estamos aplicando el día de hoy, alrededor del tercero o cuarto día, es cuando nosotros vemos ya el efecto o el resultado de la toxina botulínica. Actualmente estamos utilizando la toxina botulínica de Galderma de la marca Dysport. Es una excelente toxina botulínica que tenemos más de 5 años utilizándola con unos resultados excelentes. Bueno, ¿y cómo es la aplicación? Es muy sencilla, es un procedimiento sumamente rápido. Lo que debes de hacer es acudir con nosotros a nuestro consultorio. Obviamente tenemos que hacer una cita de valoración, tenemos que hacer tu historial clínico, ver que no tengamos alguna contraindicación para la aplicación de la toxina botulínica. Hacemos la marca de los puntos que vamos a utilizar y se calculan las unidades de toxina botulínica a emplear en cada paciente. Es muy importante saber que no es lo mismo utilizar 5 unidades a lo mejor en un músculo corrugador o 4 unidades en un músculo macetero para pacientes que tienen problemas de bruxismo o que tienen hipertrofia de sus músculos maceteros. Entonces es bien importante el poder identificar cuántas unidades utilizarlas y en qué músculo poderlos aplicar. Siempre nos preguntan, bueno, ¿y cuánto me va a durar esta toxina botulínica? La vida media que tienen normalmente todas las toxinas botulínicas son alrededor de 6 meses. Existen unas, como viene siendo la de marca Xiaomin, que es de tecnología alemana, si no me falla la memoria, la cual es la única toxina botulínica hasta ahorita que viene con desnaturalización de las proteínas de la albúmina del huevo cuando se produce esta toxina, y entonces es la única toxina que pudimos aplicar en pacientes que tengan alguna alergia al huevo. Bueno, ¿y es doloroso? No realmente, son piquetitos. Se utiliza una aguja de insulina con la agujita de 31G, que son las agujitas más pequeñitas en el mercado. Sí, podemos darnos cuenta. Voy a acercar un poco la jeringa y a ver si se logra ver un poquito en la cámara. Es muy delgadita nuestra jeringa. Entonces, con esta jeringuita se van a hacer la aplicación de la toxina botulínica. Muchos pacientes nos preguntan si es necesario aplicar una anestesia previa. Sí se puede aplicar. La forma como normalmente la aplicamos aquí en Mere Cirugía Estética es utilizamos hielito, y una vez que el hielo nos entumece o nos adormece las terminaciones nerviosas es cuando aplicamos la toxina botulínica o aplicamos el piquetito y evitamos que tengas tantas molestias. ¿Podemos tener efectos secundarios? Sí. Los más comunes que podemos llegar a presentar es un dolor de cabeza. Es muy ligero y normalmente cede con algún analgésico. Muy importante no tomar aspirina, porque como nos hace que la sangre sea un poquito más ligera, podemos llegar a tener algún moretoncito o algún coagulito. Un poco de hinchazón, en algunas ocasiones moretones si se llega a tocar en algún vasito sanguíneo. Cuando se toca ese vaso sanguíneo es probable que la toxina botulínica no nos pueda hacer efecto. Entonces quizás sea importante el hacer un retoque o una segunda aplicación en caso de que se toque un vasito sanguíneo y nos cree un moretón. ¿Los resultados son permanentes? No. Afortunada o desafortunadamente, la duración de la toxina botulínica, como lo comentamos hace unos inicios, es de 6 meses. Hay algunos pacientes que si tienen su metabolismo un poco acelerado, como pacientes tiroideos o que son muy deportistas, esta toxina botulínica, la duración va a ser un poquito menor. Entonces hay que tomarlo en consideración para cuando vayamos a aplicarlo en nuestros pacientes, comentarles este tipo de situaciones que pueden condicionar la duración de la toxina botulínica.
Puedes visitar nuestro link, Dr. Mere Cirugía Estética, en Facebook, Twitter e Instagram. Mando el enlace aquí abajo. Y también puedes agendar tu cita por WhatsApp.